Igihaze camyeho n'ahandi. Nagomba mbanze nibutse yuko umuhungu n'umukobwa tuvuka tungana, kandi burya dufise n'ubwenge bungana. Ariko saha gusa mu Burundi, n'ahandi umwigeme kenshi baramuza kuja kwiga canke bakamubwira ngo genda bwa ibyoroshe, bigatuma rero aca atinya ibijanye n'ubuhinga. Ariko henshi rero baragerageje kuza barahimiriza abigeme kugira babereke yuko bangana n'abahungu, bazi ubwenge nkabo. Nk'akarorero notanga ni mu gihugu c'Ubugande bamaze kumenya neza, abakobwa bariyo mu bisata by'ubuhinga no mu makaminuza biriyo naho nyene, kubera babahimirije. Kandi muhora mubibona yuko turavye nk'igihugu cacu Burundi, abakobwa bariyo benshi n'ivyo mu mashure matoyi gushika baheze amashure yisumbuye, bikanka muri kaminuza. Jewe rero nk'umukurambere nagomba mvuge, narabyize nibyo, haraheze imyaka. Nibuka ko uwayoberwa muri science yaca avuga ko amanutse muri économie, uwayoberwa muri médecine yaca avuga ngo bamanutse mu ndome aho hepfo. Sinzi ukuntu byagenda. Je nibuka ko twe twatangura 1:30, ariko abo biga indome batangura 2:00. Bacabona rero yuko twiga ibintu bigumye. Hanyuma rero twari bake nivyo, ariko ubu nibaza yuko bariko biraza buke buke, bariyo. Hama n'ikindi ni uko twofashanya kugira ngo ico kibuza abakobwa kubyiga ngo biragoye, niwige make hama tuja kubaka, je nibaza ko atari co coba imbere, kuko n'abahungu baravyiga bakazana abagore. None kubera ko natwe tutobyiga kugira ngo turongogwe hageze kandi twarize, ntitwe turiga twadufanya mbiyo gusa, kuko turabishoboye. Hama ikindi naco nosaba nuko na leta yofasha nk'aba dukorana nka professeur Menedora, bakabafasha izo ngorane bavuze z'uko bataronka aho baba, badafungura bikwiye. Na leta rero yoshiramo uruhara. Hari hasanzwe hariho association y'abakenyezi bize iby'ubuhinga bita FAWE. Aha turafiseho ico kigo, bokorana n'ubushikiranganji bakaraba ukuntu duhimiriza abigeme. Hanyuma no muri Nations Unies barakivuze bati tugerageze kurwanya ibyo byose bibatuma baheba amashure hakiri kare, dutangure kubahimiriza bakiri bato, bumve yuko ibiharuro ari ibintu nk'ibindi, nico kimwe n'indome ku bwanje, nico kimwe na biologie. Je ku bwanje simbona ingorane rwose ihari, tubikunde. Mu buzima nta na hamwe ugendana ukuri udakoresheje ibiharuro. Sinumva ukuntu babyanka, ariko hariho hamwe hamwe babyigisha nabi, babatera ubwoba ngo biragoye. Maze kumva ko ico kintu kigoye, zisubira kugikurikira. Hare nkaca mfasharira abarimu kumva yuko uko bigisha ibiharuro kurya bavyize, nibabihe abandi bana neza, kandi babereke mu buzima ati iki turaciga tugikoresha ngaha, iki turaciga tugikoresha ngaha. Nk'akarorero, ntushobora kuba umupilote nuko utazi ibiharuro, ntibishoboka. Kandi murazi ko abakenyezi ari bake, ne tuzotahira kwiga igifaransa, icongereza, kubera ubuzima bworoshe. Je nibaza rero yuko nk'umuvyeyi, nk'umumama, nohimiriza abigeme kuva bakiri bato: ibiharuro biroroshe, ni muvyige nka kurya mutora ibindi bisata. Yego, niyo nashatse kuvuga muri make. Urumva nk'ubu uyi bakugiriye nabi nibyo, iby'ubuhinga mu bisanzwe uriko urabyiga ni uko nyine wumva ko ubyitayeho. Mu gihe rero ufise ingorane, mu gihe wajyamo abakorerwa abakenyezi n'abigeme yagushikiye, biragoye ko usubira kubandanya ishuri. Kenshi baraheba. Mugabo no mu mutwe hari aho byanka. Nico gituma rero tuvuga tuti reka duhaguruke tuyagwanye. Niyo ari mu bintu bituma abigeme baheba amashuri. Uciye ubyara ukiri mu w'indwi, ni ukuri kuvuga ko uzokwiga kaminuza ngo wige iby'ubuhinga, ni ukuri biragoye. Uzoja kurera wa mwana. Mugabo ntibituma yuko bikubuza kwiga ngo ni ukuri umukenyezi. Mugabo reka tuyahagurukire. Aratuma baheba amashure, aratuma batokwiga neza, kuko mu mutwe baraturubura, niko nobivuga. Hama tuyagwanije turabe yuko nabo, kuko bariho abagize icigwa barasanga amabi. akorerwa abakenyezi n'abigeme yabashikiye ntibiga neza. Hama n'ikindi naco nuko twasanze kandi abataja kwiga baca baba benshi no mwayo mabi. Urumva rero tugiye kwiga biratuma n'ayo mabi akorerwa abakenyezi n'abigeme agabanuka. Reka rero yasigaye tuhagurukire twese, abagore n'abagabo, tuyagwanye. Bizotuma rero twiga neza twese. Nashatse kuvuga mu gihe umaze kubona ko abigeme atari benshi mu gisata c'ubuhinga, nashatse kuvuga nti turabe ukuntu tuja hamwe ariko tutashize inyuma abahungu, turabe ukuntu baronka ukuntu biga, ukuntu babandanya amashure bisanzuye. Tukagaruka rero kurwanya ico cose cobabuza gushika aho bashaka. Jewe nje muri polytechnique mu wa mbere twari abakobwa indwi, hanyuma turabandanya turi batatu, bane baciye bagenda hariya hepfo nyene mu ndome nkuko nabivuze. Mugabo naciye mpeza licence ndi umwe. Ntibayahevye, baciye baheba polytechnique baja mu bindi bisata. Cane cane nuko ubwa mbere ntitwabitora, ntitwavuga ngo je ndatoye kwiga ibiharuro. Na jewe naho navyize n'ukuri sinari nabitoye, mugabo kuva mu wa mbere sinigeze ngira ikibazo mu biharuro. Rero ugiye kwiga ikintu uvuga ati ntaco natoye, hama ntiwumve yuko ugishoboye, nico gituma kumbure tuca tuyoberwa, tugaca tubikwega. Ariko je nigeze gutanga akarorero nti ntacyo natoye, mugabo nize secondaire yose atangurana mfise mu biharuro. Kubera ko ntabikunda, kuko honyene uhinduye igisata uba umenya yuko bishitse ico gisata ngo uyoberwe, waca ubura bourse. Nico rero caratuma mvuga nti reka mama wanje nige, kuko aho ugiye burya nta garantie yuko uzomenya. Nca mpeza rero ndi umwe, ndashima Imana, nca ndaronka n'amahirwe yo kuba umukozi wa kaminuza. Hanyuma wanagomba nagiye kugira doctorat narubatse, ariko ntangira n'umugabo rero anshigikira, avuga ati utegerezwa kwiga ukamenya, arandabira abana. Nico rero nca mboneraho kuvuga nti mu gihe tubishoboye, ari ababyeyi, ari abagenzi, ari umugabo wawe, nagushigikire. Kandi ntibivuga ko wize ubuhinga uca umusumba, eka urugo ruguma rumeze neza. Ego nibyo, ivyigwa by'ubuhinga nuko bibatwara umwanya, kuko naho umwarimu aba yakwigishije burya ntaguha byose, utegereza kubirondera. Ariko je umaze nko kubaka, nk'akarorero, uba wubatse n'umuntu agukunda kandi azi ico uriko urakora, kubera ko atogushigikira? Hama nawe uja kugubaka uziti yamara ndafise irihangiro n'urugo. Tegereza rero ko byose uvuga uti ndabikora byose kandi birakunda. Ariko gikuru ni uko uwo mwubakanye mu byumba kumwe mugafashanya, ntatinye koza umwana. Nanje ndi kuri syllabus canke ndiko ndavuga nti yari igiharuro ntegereza kwerekana iyo kija mfasha mu muryango.